Ah! Vas-y. Voilà. C'est comme dans les vidéos. Hein. Ah! Des gens qui croient que je rajoute des faux cracks en Ah non, bruitage franchement, c'est pas des là. à fond. Les cartos max. Là, ça j'ai vu ça. Ça, Ouais, j'ai tout, vu. tout le monde bug dessus. Allez, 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 allez. Ah! Allez. Oh, Arrêtez. pas de souplesse, je te l'ai dit. Oh, bah t'inquiète, t'as un go muscu, je m'y attendais. Hein. Relâche-toi. Ah! Solution. Je te jure, vous aimez trop venir en fin de journée, les go muscu. Voilà. Après, je rentre chez moi, je suis une épave. Là, je vais pas à la salle aujourd'hui. Ouais. Tu peux y aller, hein. C'est basé sur rien, les gens qui te disent de pas aller au sport après l'ostéo. Tu fais juste pas tes PR, tu fais pas tes max, tu fais une séance que tu connais déjà, mais tu peux y aller normal.